Aboni bagwi tabuk talika kaham. Kaisa mobile o duita sim wngkha. Tabuk aroni MDC EM mani hinjaknai IPFT, Tipra Motha, BJP ni montri rok rang phaiya hinai. Tabuk je kainwi tongmani ancholik dol IPFT bai Tipra Motha. Abo mobile ni prepaid bai postpaid hai wngkha. Tini Tipra Mothani je khoroknwi MLA cabinet minister wngmani abo belaino kaham. Borokno belai hambai ma rio. Tamni bagwi hinkhe Tripura rajyo tabuk ancholik dol birodhi hinai BJP ni birodhi kwrwi. Tabuk je kainwi tongmani ancholik dol IPFT bai Tipra Motha. Abo mobile ni prepaid bai postpaid hai wngkha. Tamni bagwi hinkhe prepaid hinkhe IPFT age election ni swkangno alliance wngjak. Postpaid hinkhe Tipra Motha. Kok sabai se rang danai hwnba hai. Bai elected wngbaiwi tabuk alliance wngkha, tini tabuk thansa wngkha. Hinkhe chwng je BJP khlai tongnai chwng khub khusi, Tripura rajyoni Tiprasarok khub khusi. Tamni bagwi hinkhe ektano khusi je chini Tripura rajyo o je party tongmani, je political party tongmani, o aborok tabuk kaitham political party no tabuk kaisa satini tolao, kaisa sakoni tolao happaikha. Aboni bagwi khub kaham. Hinkhe tabuk BJP jehetu development samung nai tongo, develop khlainani. O develop ni yapri sethani BJP, IPFT, Tipra Motha khlai jodi thansa khlai salaikha hinkhe chini jeta manthai tongmanno taibo chwng kuar yak bai kuar lama twi khlai yachak manano hai ang ma tongo. Aboni bagwino tini ni je wngmani abo laibuma o swijaknani kokthai kokmung haino wngjak kha ang khai. BJP ni Jonojati Morcha, Tipra Mothani je cabinet minister khoroknwi phaimani yagulo, bwswk jora twi kha phurjak kha, age to Tipra Mothani phaisingo yasi suri kok salai tongmani yagulo tabuk thansa wngkha, bahai. BJP Jonojati Morcha kha phurnani kha phurya ya. BJP ni kendro bai rajyo je samung khlaimani, je borok kha phurmani, abono BJP Jonojati Morcha kha phurmani. Tamni bagwi hinkhe Delhi ni simi rajyo abo jotono khumtrang bai subjak hinkhe kurungjak. Aboni bagwino Delhi sorkar, kendro sorkar, kendro je chalok tongnai je leadership rok je khlaimani, abono chini BJP o satta morcha tongo, o satta morcha rok abono khorok patogwi nahar. Ageo gila chikon chikon political party rok sao, sabka saath, sabka bikas, sabka biswas, sabka prayas mani abo tatal, BJP tatal sao himani abo tatal ya, abo kubui wngkha. Tamni bagwi hinkhe BJP Tipra Motha no bo hamjago, IPFT no hamjago, borok no bo bikas khlainani muchungo, borok no bo unnoyon khlainani muchungo, thansa khlai yapri salainani muchungo. Poito khlaiya phano tabuk practical to thansa wng tongkha ble. Aboni bagwino o BJP ni montro no BJP simi poriya. Aro IPFT bo porikha, Tipra Motha bo porikha hinkhe ba khoti kwrwi kha ble. Biswas khlaikha phaikha, proyas khlaikha phaikha. Joto sabka saath tongnai hinkhe BJP bai Tipra Motha ek saath tongkha, khoti tam ba? Kaisa satini tolao watwi sijak kha hinkhe khoroknwi khoroktham sati kaisa o phano tongwi bokhorok siya wngkha hinkhe khoti tam tong ba? Aboni bagwino kaham wngkha. Tabuk Tipra Motha hai khe ba tong kosong lukurok Tipra Mothano support khainairok tabuk kisa kirimani sondromo hai o jagano IPFT rok BJP bai thangmani yagulo tabuk songdari khoroksa se wng thangsuk. Obo population je borokni hamjakmung teibo komi BJP bai thangkha hwnkhe national party bai regional party thangkha hwnkhe. Tabuk Tipra Motha bo to regional party kaisa strong party Tiprasa rokni khorang tisamani no swkmanani policy to nai tongkha, aboni bagwi to anchalik party no nahar naharwi bandi ma hai tongwi tongkha, bahai uansuk. Thaichukno saka sabka saath sabka bikas hinkhe ba abo bandi ma bo kwlaiya, abo thokokma bo klaiya. Tabuk hengkai nwng bwswk jora twi yapri se mannai. Nono bui sob sokomoya, nono naharya phano nwng automatically kwmanai bo tongo. Jemon CPM no Congress phaidi hin nahaya belai. CPM se Congress bai thangwi manjuoyo. CPM rok age chwng kunu motei wng Tripura rajyoni kwmaya hin tongmani kwmai thangkha belai. Thik amtwi haino keno kebo sokomoya je jagao nwng motha khawi narak maya hwnkha kai abo automatically abo khosoi thangnai. Aboni bagwino ang sanani muchungo nokni media, social media ni bisingtwi je Tipra Motha no bo BJP sokomoya, BJP bo, Tipra Motha bo BJP no sokomoya. Tipra Motha ni party Tipra Motha khlaio, IPFT party IPFT khlaio, BJP ni party BJP khlaio. Abo tabuk Dokhin Bharat o gila regional political party tongo, jemon Tamil Nadu hahai, Kerala hahai, Andhra Pradesh hahai, Telangana hahai, amtwi Karnataka hahai. O jagao kunu national political party Congress bo habwi maya, BJP bo habwi maya rok tong tong le. Regional political party khlainai khlai tongo. Aboni bagwino tabuk BJP ni vote BJP mannai, CPM ni vote CPM mannai, Congress ni vote Congress mannai, Tipra Motha ni vote Tipra Motha mannai. Kintu tabuk thansa khlai khlai ka hwnkhe oroi poroi wngya. Borokni bisingo hamjakmung phaio. Borokni bisingo time, money, energy khoros wngya. Kaisano chaya hinwi chwng saka hwnkhe aro time khoros wngo, energy khoros wngo, money khoros wngo. Tei chini bisingo misunderstanding phaio. Aboni bagwino chwng sao je tini BJP tong phano khwna Tipra Motha wng mano, tini Tipra Motha tong phano khwna BJP wng mano, tini IPFT tong phano BJP wngwi mano. Borok to kun din kaisa jaga aswk tongya ble. Borokni ideology, uansukmani turuk turuk, nini uansukmani je jaga nwng tongya, hwnkhe o jagani o nini uansukmani kutulwi thango. Aboni bagwino borok fix jagao tongya, chair bo khali tongya, kunu jaga bo khali tongya, khali tongkha hwnkhe nokbar bai phano aro kupulung wngo. Aboni bagwino je borok je kha kamani wngya hwnkhe abo jan jan lama twi thango. Sir, khe kaisa kok swngna muchungmani hai, phiyaba chwng nukha Tipra Mothani phaisingo Greater Tipraland. Tei kaisa phaising chwng nukha IPFT bo Tipraland hinwi sakha. Phiyaba ta Greater Tipraland abo sanmung tora tongmani na sanbo. Tipraland to tongo 587 ta village committee o. Greater Tipraland to 2021 ni simi borok ruprekha rimanliya, aboni noksa rimanliya, aboni map khlai manliya. Hai phano ang bar bar sao ba sanani chatiyago je ADC ni phataro je chini borok rokni para tongmani non ADC o 100-150 ta moto chikon chikon para tongo. O para no ADC bising khoboi de ba greater bar khlaina naikha. Hingke je jaga rok age ADC tongmani non ADC wng thangkha. Jemon Bisramganj hai jaga ADC tongmani. Chini Ambassa hai jaga ADC tongmani. Ba amtwi Champaknagar hahai jaga rok ADC tongmani. O age ADC tongmani nono aboni danani ba naikha. Borokni kunu definition ang Tipra Mothani wngwi ang definition clear ang keno bo samani khanaya. Ke ang khai to bar bar no sao je BJP ni je RSS hin tongmani, Akhand Bharat hin jeta tongmani. Ha to alada, Bangladesh alada, kintu aroni Hindu rok Hindustan bai bwkha bai nanglaijak. Pakistan ni Hindu rok Bharat borso ni Hindustan, chini oroni Hindustan bai bwkha bai nanglaijak. Aboni bagwi no Akhand Bharat hima hai Bangladesh bo raja ni jaga tongo, raja ni proja rok tongo. Nini o jaga ni Tiprasa rok bode oroni Tipra bai nanglaijak. Aboni bagwi ba Tipraland hinwi sanmani IPFT abono gondi cross khlaiwi Greater Tipraland ba hinlang kha de. Abo borokno ruprekha rinai, abo borokno no sungkhai chanai. Ang khai o Akhand Bharat himani ha haino Greater Tipraland ha hai ang nukjago ta. Tei kisa o bo tongo je kwbangma agreement agi, 1949 bo kwbangma Merger Agreement, TMB agreement, o bai kwbangma khlaijagwi phaikha, phiya ba tabuk jora abo joto samungo, samung bwtang tangjakya wngwi tongo. Khe tabuk je oro Tiprasa agreement, je bubagrani twiphang bai je khlaimani, A agreement no je swijak abo 6 month jora naisingjaknai. Abo hai o je agi kwcham kwbangma je agreement khlaijak, obo hai khe obo bo kholopjagwi thangno ba bo bahai no nini uansukma le bahai? Age chini Maharani Kanchan Prabha Devi 1949 15 October o je merger agreement khlaimani, abo tabukbo fulfill wngsukya. TNV 1988 o Rajiv Rangkhol chukti khlaimani, abobo fulfill wngsukya. ATTF, All Tripura Tribal Force, Lalit Debbarma agreement khlaimani, abobo fulfill wngsukya. NLFT returnees NNB project himani Nayan Basirokni group ni, abobo fulfill wngsukya. Tabuk Sabir Kumar SD, NLFT ni kaisa branch, bo phaimani, bini bo project rok choli tongo, abo busu de fulfill wngno saimaya. Thik amtwi hekleno tabuk writing o rikha, agreement khlaikha India government bai Tipra Motha tai state government. Abo busu jora twi fulfill wngnai. Abo borokni je sannai rok, je rinai rok, sannai rok busu jora twi adai khlai mannai, rinai rok busu jora twi yak pholok rinai, aboni uporo depend khlainai. Hai phano kaisa kok tongo, hakim lore bo hukum loriya. Hingke abo swijak tongmani ba, o swijak mannani bagwi abo ba je Tipra Motha khlainai party rok sudu bubagrani dayi deba? Abo joto Tiprasa rokni dayi. Je bubagra Tipraland, Greater Tipraland sannai Tipra Mothani bisingtwi je demand khlai jodi sujuk mankha hingkai, abo ba CPM Ganamukti Porishod ni bo lab wngnai, IPFT bo lab wngnai, BJP Janajati Morcha ni bo lab wngnai, abo to bo personal san manya ble. Jodi manya hingkai, je borok bibhinno political party o tongnai, tai bini political party o tongnai rok, bini o motha o tongnai rok, abo taisa sanoi yapri kwrak khlai sannani jora to kwmai thangya ble. Sal to paithak suk thangkha haiya ble. Tabuk 6 mas khatorjak rimani hingkai to abo committee khai rijaknai. Election process painani to 5-6 mas pai thanai. I jorabo tai hurum durum khlaiyawi kwchang kwchang khlai BJP sorkar phaikha kai je borok election wngna nai tongo je party sorkar phaikha hingkai borokno rinai ble. Riya hingkai borok thani ma sannai. Jodino BJP sorkar, rajya sorkar bai Tripura sorkar, BJP sorkar miliwi Tipra Motha ba Tiprasa rokno, raja ba rajani proja rokno jodi abo fulfill khlaiya hingkai borok chwngno khuikha, ha kotoro tongnai rok chwngno khuikha hinai chwng sikha hingkhe ba teisa kwrak khlai aro phan thonai chini tabukni sikhito chwrai rok, chwla sikla rok, bwrwi sikla rok yak kwbak tonglak ble. Omtwi hai nukjago ta. Jora pai thangya. Sir, hingke tei kaisa o swngna muchungo, tamni hingke onek kwbangma lukurok ba tong kosong lukurok swngmung obo tabuk je Greater Tipraland sanma nugwi tabuk tini minister ni achukthaio achukmani Tipra Motha party ni khoroknwi leaders. Obo achukthaini bagwi da obo tini hathai kotoro ok bukchai khe ba hunger strike choba khlainani nangkha na. Obo teibo kok, nwng bo hai sanai je obo hai kok khnai rwo. Ok bukcha tongwi jeta uansuk laimani, jeta achuk laimani, aboni bisingtwi charta ba chartani kwbang, kaibrwini kwbang demand no swi rikha ble. Tamo hwnkhe political power, economic ba financial power, nini land power, language ni power, abo to sai rikha ble. Hai phano aro definition rinani jaga kwrwi na salai khna. Ke political power ni bisingtwi hinkhe bui salaio. Tamo Tiprasa rok ba politics khlainani power agile kwrwi diba? 1949 15 October o jephuru o chwng India bai merge khlaio, aphuru bo politics khlai tongo, tabuk bo khlai tongo, ulo bo khlainai ble. Political power ba chwng manjakno ble hinwi baksa sao, kintu aboni bising teisa tongmani hinkhe ADC no dakti dakti 50 ta seat khlaiyai, 44 ta khe elected, hinkhe nini wngkha hinkhe soita hinkhe nominated khlainani bagwi dakti deba khlai rino. Ba 2026 o delimitation wngkha khe Tiprasa ST rokni bagwi seat kwbang de rino. Ba Lok Sabha ni seat jodi bangkha hwnkhe aro bo de Lok Sabha ni MP rok de ST no kwbang rijakno. Keba hwnkhe ba tinta ST seat jodi wngkha khe MP o, duita hwnkhe non ST, kaisa khe ST hwnkhe Rajya Sabha ni sob somoi hwnkhe ST no bode rohorjakno. Hwnkhe political power hwnkhe tabuk jodi sorkar wng hwnkhe CPM ni amolo hwnkhe a montri, bolong montri, nini PTG montri amtwi khlai rio, BJP phai oro revenue minister rio, deputy CM rio, finance rio, nini RD rio, panchayat rio, tribal welfare rio, nini forest ministry rio, nini wngkorok statistics rok rio, amtwi khlai BJP 2018 ni simi ri tongo. Tabuk taisa phaiwi IPFT, Tipra Motha tei BJP o kaitham bodol ni Tiprasa montri rokno tai bode power khlai rino, tai bode khomota rino, 64 ta department ni bisingo tai bode powerful rino, Home Minister Tiprasa wngya khu, aro de rino, jemon Mukhyamantri hwnkhe Home Minister mas bano Swarashtra Mantri, Dasarath Deb age Tiprasa to twi phano jephuru bo Mukhyamantri wngkha, Home Minister bini yago kwrwi Samar Chaudhary ni thani tongo. Tabuk ba Home Minister rok de rino, hwnkhe chini borok ba aswk jora twi prosason chaloknani borok upojukto kwrwi kha de, hwnkhe chini bisingo strong leadership taibo ma phainai, tamoni sikhito rok chwrai rok taibo kwrwng, taibo sikhito, ageni borok se lekha pora kwrwi twtwi montri ma khlaio, tabuk to doctor, engineer, ukil, BA pass, MA pass, engineer rok se MLA wngo hwnkhe bo, bongni bising teibo dynamic leadership chwng product khlai tongo. Bwrwi rokni bising leader kwrwi age tabuk graduate leader rok bangkha. Amtwino nai ta, abono develop. Aro kunu chini khoti wngnani kwrwi. Hwnkhe bui hino chwng khosoi thangchinai, kwmai thangchinai, chwngno hunger strike khlai rimani duijon montri ni bagwi de. Tabuk le Tipra Motha hunger strike khlaimani, aswk chaya nungya khlai kolom twi ongkhoroi thuya chaya khlai khlaimani, montri land de naisi hi himani haiya. Abo bhul bujiwi lab kwrwi. Montri bo nango, financial power bo nango, i swngcharo je je nangmani abo nango. Abo bagwino constitutional solution rok hi hinkena constitutional solution khlaimani ta abo je sujug subida maya sak, i hao tongtwtwi kwmaya sak sujug mannani himani abono wngkhna constitutional solution. Hwnkhe abo bui jodi hino hwnkhe abo montri land de nai hwnkhe abo borokno se sungwi si tong, ang to tamo sachinai. Sir, tabuk state o je minister khoroknwi mamani yagulo kok kasai tongmani state ni je prosasono hwnkhe Tipra Motha bonchito khaijagwi manthai sokthai rok rijakya. Yang ba waisa ADC amchaio hwnkhe ADC o je BJP, MDC je tongnai rok, borok ni government ni je samung bwtang rok, samung rok rijakya hinwi tongmani. Tabuk alliance wngmani yagulo BJP ni je MDC rok tabuk samung rok, bumung rok khe rijakno bahai uansuk tei thinango yango minister mama haino ADC o bahaino EM rok twi mano bahai kok do salai khe bahai o. ADC o rang rohoya BJP IPFT sorkar hinwi Tipra Motha bar bar samani. Tabuk khe ADC ni EM, CM, chairman rok, MDC rok council tam sanai. BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar ADC rang rohoya hinwi se ma sanai bwle. Karon tale Tipra Motha ni MLA bo montri, IPFT ni MLA bo montri, BJP ni MLA bo montri hwnkhe ei Tripura sorkar BJP, IPFT, Tipra Motha ni montri rok rajya sorkar ADC ni prosasono rang rohoya hinwi se Tipra Motha ni MDC rok bo Tipra Motha ni montri ni ma kul sinai bwle. Aboni bagwino tabuk Tipra Motha ni borok rok hwnkhe oro phaiwi cabinet minister wngkha khoroknwi. Hwnkhe age bo khati tonijak kaitham, tei kaisa khe baki se tongkho. Saboni kopalo bo nang tongkha saimaya. Hwnkhe aro hwnkhe age se montri ri paibi kha sap. Blank se kwrwi. Hwnkhe aro jodi oro bo nwng Tipra Motha ni borok rok montri wngphaio hwnkhe BJP ni MDC ni bo aro EM ma marinai. Jonojati Morcha rokno dimani abo mandatory mas marinai. Tabo aro deputy CM post tongo, hwnkhe deputy CM khe wngwi hwnkhe Tipra IPFT BJP ni borokno marinai. Ahai de uansuk lai tonglaikha saimaya. Oro jodi borok khoroknwi hwnkhe, aro bo khoroknwi sorinani hwnkhe, kaisa no mas ba tikhlainai. Kaisa EM pha ma tikhlainai. Wngya khe kunu upai kwrwi. Kintu aro khe ageno post fill up wng thangbaikha. Sabka sath, sabka bikas. Sabka bikas, sabka bikas bole. Nwng oro hwnkhe sabka bikas hinwi montri nai paikha, aro hwnkhe sabka bikas hinwi tala rijak. Abo sabka bikas wnglak bole. Aboni bagwino bujinai kwrwngrok, jotto sinairok, nukjakrok, abono balance khlaino agok lai kheno abo jorano kok sanai. Chwng jesuk phano sadi wngya abo, abo kendro BJP, aro Tripura ni BJP prosason, Tipra Mothani bororok balancing khlaina abo thik wngthothok khe ma tongo. Sir, bwskango to Lok Sabha chongmari phaino thangkha, rajnoitik political ni rong juda wngwi thangkha. Tabuk Poschim West o hwnkhe to ex CM Biplab Kumar ni bumung saklai rikha. Tabuk East o hwnkha hwnkhe Tiprasa rokni je seat khatijak tongmani. News rogo haino chwng viral wngma nugwi tongkha je Tipra Mothani thani uni East ni je Purbo Tripura ni ason Lok Sabha khatijak tongo. Aboni bising bahaino bubagra phano bachai mano, hai khe ba bubagra ni je bongsono aboni bibi abo Proga Devi, hai khe ba Kriti Devi, o khoroktham bumung kaphai tongmani. Jonojati Morcha, IPFT ba BJP, obono bahai khe nuk, Purbo asonni seat no bwskang. Chwng Jonojati Morcha jesuk phano chirikhok sadi, abo wngya. Decision nanai Delhi. Hinkhe Poschim Tripura hinkhe chini ex CM already declare wng thangkha. Poschim Tripura o hinkhe BJP, IPFT, Tipra Motha ex CM no BJP ni poddo chini vote rinai. Abo haino belai. Khe Purbo Tripura hinkhe je candidate wngnai, bono BJP, IPFT, Tipra Motha rok vote ma rinai. O jaga candidate hinkhe aro BJP ni chini ageni kwcham MP de manphino, naki Tipra Motha de manno. Jodi Tipra Motha mankha khe sabo candidate wngno hinkhe bazaro hinkhe tang gilama dui tin ali ni borok ni bumung khwnai tongo. Aboni bisingo Raj poribar ni borok ni bumung khorokbrwi ni khwnao, Bubagra ni kok khwnao, Bibi ni kok khwnao, chini Rajkumari Pragya, tei kaisa Rajkumari Priti Debbarma Singh, Ranchi o kaijak thangkha phung Raj poribar baino, arini phano tubui bwcharina rok bo hinwi khwnao. Hinkhe chini ex deputy CM Korta bobo Raj poribar nino, bono bwcharina hinwi khwnao. Chwng jesuk phano abo chirikhok sari chini kok bai wngya. Siddhanto nanai Delhi bai Tipra Motha. O jagao jodi Bubagra bwchakha hwnkhe kaham. Bubagra bwchakha hwnkhe omtwi kaham. Ani mote, ani feeling o. Bharat borsho o Uttor Purbanchal ni national figure leader kaisa mang kwrwi kho, except P A Sangma ni prai borok salaio. P A Sangma thwi thangjakha, kwrwi kha bo. P A Sangma ni ulo tai national figure leader atta rajyo tongmani Uttor Purbanchal o kebo kwrwi. Tabuk wngnani upojukto fitted hinkai Bubagra, tabuk jora twi hinkai Bubagra, hinkai chini Meghalaya ni Chief Minister Sangma, hinkai Arunachal Pradesh ni kaisa kuisu tongo, amtwi rokni bisingo. Jottoni hinle raja hinwi chongjagwi sijakmani hinkai Bubagrano. Tei nini Assam ni, Nagaland ni, Manipur ni, Mizoram ni hinkai raja shobdo thepanani jaga kwrwi. Bo khai raja. Khe tabuk chini CM, chini Swarashtra Montri songse Maharaj Pradyut ji hin tong hwnkhe, tei buino hi hinbo. Khe i sujugo ang bwchaya hinwi hinkhe abo chini borokni talikha hamya hailangsa wngma haide wngjano do. Abo to borokni bepar. Raja, Maharaja, kotor kotor netarokni bepar. Chwngtwi chuktwi chukyatwi borokrok chwng tamo sanani tongba. Aboni bagwino hino, chongnaisa borokno chongkha, borokno twidulna nango. Ang khe hino je Raj poribarni borokno Bharatiya Janata Party borom rio. O boromno yachagwi bini projarokno seba khlainani sujuk. Obono chwng mankha khe sao. Thanai election o chini Rajkumari vote bwchakha, fail wngkha. Ulo no nukjakliya biyong thangkha. Tabule chwng o Priti no khe si siniya kho. Boroni bo phaikha hwnkhe tamo wngno. Nwng Ranchi o khe Ranchi bwchai ta borok oro ba hi hinwi le buina. Aboni bagwino Bubagra hwnkhe chwng bai achugo, chao, bwchao, thuo, ha? Joto bai tongo, chaya nungyai tongo, hwnkhe Bubagrano no bui sinio. Tai o Pragya no sinio. O Priti hwnmani khe totong totong ya, tak se bumung kai phai ble. Bui saman ta. Hingkai bubagra wngkha kai khoti ya. Kaham no chini wngmani hai ma tong ta. Hingke sir, tei kisa paithago ang kok swngna muchungo, tamni hingke sabka sath sabka biswas je nongni BJP party ni bwkhago je o kok, je o word ni bisingo chwng nugwi mano kwbangma pahar area ba kami amchai rogo tabukbo pherang chati kwrwi, twi kaham joto jaga sokya. Phiyaba chwng nugwi mano tini Agartala hai sohoro hwnkhe current khuti ya khe ba buphang rogo light, smart city swnamwi light kwchwng kwchwng khe tonwi. Tini chwng Bilaihang kami nugwi mankha, tini Chakma Ghat, Turkina tongnai rokni thangwi nugwi mankha, aro kunu mungsa pherang chatini sujuk kwrwi. Khe bahai khe sabka sath sabka biswas ni wngwi mankha, abo tini nwng tamo sana muchung? Abo to ang buino majra berna muchungya. Ang chuk bai chuk se majra berma nugo. Bises khe ang nukha, ayang Monu Monpui route o, aro o Masli ni simi ayang Kanchanpur thaman je lama o. Baluk kha aro current sungmani. O current tar no rawoi, o kunia swnam, kunia sini borok rok phalu. Current tar no rawoi hacksaw blade bai abono phalwi rohoro. Solar reke solar phalwi chao. Abo phaldi hin riya ble nono na. Hinkhe chini borok rok hinkhe current office o thangwi tamo chini current phaiya hinwi sanai borok khoso. Hinkhe je kunu montri tong ble MLA kwrwi jaga kwrwi. Tabuk chini Krishnapur elaka o kunu jaga pherang chati kwrwi hinkhe aro aroni tribal welfare montri no romna rwngya diba aroni borok. Waksa masa mannani bagwi hinkhe ba aro nini loan mannani bagwi ST corporation hinkhe ayang tokla mangni phalai montri nok phaiman ble. O borok sungdi, montri no sungdi, nono chwng vote di rohorkha, chini oro current chungri na khe chungriya. Chini oro current chungri na nangnai, current manna bagwi chwng tamo khlaina nang sadi. Joto MLA, MDC rok tong phano saya ble. Hinkhe tabuk sohor elaka o hinkhe current buduk rawoi kunia khlaima nukya ang. Ang ani borokno chaya hi himani ya, kintu amtwi bo tongo. Hinkhe chini borok rok hinkhe thangkha hinkhe ang BJP o nugo. BJP ni neta rok thangkha hinkhe prai no sao chini borok rok, ano mondol president ridi, ano general secretary ridi, ano omuk pod ridi, ano waksa ridi, chikon baniyani loan ridi hino. Wanjwi ni area o thang hinkhe tam sajak hinkhe chwngno ATM ridi, chwngno bank ridi, chini yango bus chalu khlainani ridi, chini lamano black topping khlaidi, chini yango abo current ni chwng wngkonai khuti kainani dorkar hinkhe chwng nijeno kainai, chwngno tar ridi. Amtwi hinwi sao, sanmani se pherlaio, hinkhe i hani bwsa chwng hinwi buini mang dosari chaya. Ang nugo, CPM wanjwi bai CPM, Congress wanjwi walai laiya. Aboni bagwino chwng bai chwng khai walai laiwi thwi lai. Aboni bagwino ang sana muchungo, chini bo jaga golot, abono rectification khlaina nango. Chwng onek salaio, Tipra Motha chaya, yang chao, abo salaio. Gabo buini dophani bisingtwi salaiya. Abo chwngno chwng rectify khlaina nango. Tabuk Atharmora, Bormora, Lamtrai, Sakan tango twima twisa phai paio. O aro khe twima nungya, je jagani twi phaio, je jaga phai twi bwthak phaio, aro khe overflow wngo. Teliamura ni twino twlangwi Mungia kami khani oio. O aboni tender manwi khe sabo Sintex bai. Chini borok rok maya, lenden hamya. O abono chwng thik khlaina nangnai. Berma thokjago, berma khlaina rwngya. Hai ble. Abono chini bo jaga gaping tong, chwngno swrwngna nango. Aboni bagwino tabuk talika kaham. Kaisa mobile o duita sim wngkha. BJP khe kaisa mobile, duita sim. Tipra Motha bai IPFT duita sim ble, kaisa khe postpaid, kaisa khe prepaid. Mobile kaham. 3 in 1. Kaisa wngkha ono tape record bo tongo, radio bo tongo, mobile bo tongo. Amtwi khe tei kunu sotru kwrwi ble. CPM bai Congress hwnkhe Tai abo dibor phano torch bui phano nai rwtwk manglakha. Obtwi haino bole kaham. Abono wngthong chwng naio. Je tabuk Tipra Mothani montri rok doptor ma hwnkhe kaham khlai chaloknai. Borok oro salaiya khe rang rohornai ADC o rang kwbang mannai. Maya hwnkhe age borok jeta kulmani BJP rok, BJP IPFT sorkar rang rohoya, ADC o rang rohoya himani. Tabuk aroni MDC EM mani hinjaknai. IPFT Tipra Motha BJP ni montri rok rang hoya hinai. Hai bwle, aboni bagwi ang sana muchungo jora kaham sokpai tongo chini, naisingdi, khalokdi, kwmaya chwng.